Kuule, kas ma võin sulle ühe küsimuse esitada, vaadates sulle otse silma? Asi on nimelt selles. Aga mis siis, kui metsalise märk ei ole selline märk, mida kõik ära tunnevad? See märk, mida me kõik nii väga kardame, eks, et ilmub siia otsa ette või meie käele see number 666. Kas me ei keskendu sellele liiga palju? Ja mida rohkem me mõtleme sellele, et see märk saab olema nähtav, kas me ei lange mitte pettuse ohvriks ja ei tunnegi ära tõelist metsalise märki? Ma usun, et metsalise märk, see toob inimkonnale ja rahvale teatud mugavuse. See saab olema midagi uuenduslikku. Midagi, mis toob kaasa lihtsust, see saab olema midagi äärmiselt moodsat. Ja paljud inimesed langevad selle pettuse ohvriks. Kas tead, miks ma seda sinult küsin? Sest see on juba Brasiilias kasutusele võetud. See algas juba eelmise aasta lõpus. Midagi, millest keegi ei räägi. Aga ma usun, et sellel on palju pistmist antikristuse süsteemiga, mis siia maailma kehtestatakse. Kas oled kunagi mõelnud kõigi poeostude, transpordi või ükskõik mille eest lihtsalt käega maksta? See on juba Hiinas olemas ja on nüüd ka Brasiilias alanud. See ongi kõige huvitavam. Nii et jää minuga lõpuni, sest ma näitan sulle, mis ettevõte see on ja kust see pärit on, mis on eeldatav kuupäev. Vennad, ma hakkasin selle märgi kohta palju uurima selle maksesüsteemi kohta. Ja ma tunnistan, et ma jäin üsna murelikuks ning ma näitan sulle miks. Ja enne kui sa mõtled, pastor, ma arvan, et te liialdate. Ole minuga lõpuni, sa saad aru, kuhu me selle vestlusega jõuame, eks? Kõigepealt tahan lihtsalt paluda, et sa telliksid minu kanali. Iga päev tahan ma palvetada, et sind hommikul, õhtul ja pärastlõunal õnnistada ning kell 3 toon ma sulle aktuaalseid teemasid, et sind kursis hoida, et sind ei petetaks. Amen. Alustame siis. Vennad, teile, kes ei olnud sellest kuulnud, alates eelmise aasta septembrist seal Brasiilia metroos on juba inimesi, kes läbivad väravaid ilma, et peaksid puudutama ühtegi transpordikaarti või võtma telefoni taskust välja. Inimene lihtsalt läheneb lugejale, sirutab käe digitaalse masina ette ja süsteem tuvastab isiku rekordajaga. Lihtsalt selle kiiruse mõistmiseks. Vähem kui 1/3 silmapilgutuse jooksul on süsteem juba inimese nime tuvastanud ja teab tema kohta mitmeid andmeid. Ja see kaasaegne tehnoloogia ei jäänud ainult metrooväravasse kinni. Miks? Ettevõtte nimega Techpan, mis vastutab Banco 24 Horase sularaha automaatide eest, tead? See liitus Elokaardi firmaga ja nad juba teevad päris makseteste peopesaga Brasiilias ning tahavad seda laiendada kõikidesse ühiskonna valdkondadesse. Ja nad on juba teinud katseid, et sul oleks aimu, kasutades makseid krediidi, debeti ja ka Pixi kaudu. Ja lisaks sellele läks ettevõtte Positivo veeldi kaugemale ja tõi turule kaardimakse aparaadi, mis võimaldab teha Pix-makseid ainult peopesa abil. Ja just sellest ma tahan teiega rääkida, vennad, sest kui te saate teada, mis juhtub siis, kui see masin skanneerib teie kätt, siis te mõistate selle teema tõsidust. Lase ma selgitan sulle veel midagi. Aasta lõpuks tahavad nad selle juba supermarketitesse tuua ja aastaks 2030 juhtub veel palju asju. Nüüd pöörake tähelepanu, vennad, sellele, kes selle tehnoloogia lõi, sest see on peamine detail, millest keegi ei räägi. See süsteem kannab nime Palm ja see loodi Tencentis. Tencent, mis on üks suurimaid tehnoloogia ettevõtteid Hiinas. Nüüd vaata seda olukorda hoolikalt. See ei ole Ameerika Ühendriikide grupp, kes toob selle tehnoloogia siia. See on Hiina grupp ja see süsteem tuli meie riiki ilma igasuguse kärata. Televisiooni parimal eetri ajal ei olnud mingit reklaami. Ükski saadik Brasiilia rahvuskongressis ei arutanud seda teemat, et näha, kas see oleks rahvale hea või halb. Lihtsalt ta tappasid seda sisse viima just sel hetkel, kui inimestel oli seda kõige rohkem vaja. See on just siis, kui inimene peab hommikul tööle minema. Ehk siis, tal on seda vaja, ta peab süsteemi osa olema, muidu ta ei saa tööd teha. Ja ma tean, et sel hetkel võid sa isegi mul küsida. Pastor, aga kas te ei liialda natuke? See on lihtsalt kiire viis inimesel oma arveid maksta. See on tehnoloogia, see on osa elust, sellele ei saa vastu seista. Nii see on, vennad, aga las ma nüüd selgitan, mis juhtub siis, kui see masin suudab näha sinu peopesa, sest see muudab kogu mängu. Asi on nimelt selles, seade ei tee tavalist fotot sinu nahast. Ega saakski nii olla, sest mõtle ise, tavalise foto puhul võiksid pahatahtlikud inimesed teisi petta, kasutades näiteks käevormi või paberit. See oleks väga ebaturvaline,
aga see masin loeb päriselt sinu kätt. Ta näeb naha tekstuuri, ta näeb värvi, ta näeb täpset mustrit sinu naha all kulgevatest veenidest. Ja ta näeb ka verd, mis su veenides liigub, saad aru, vend? See asi on väga tõsine, sest süsteem peab olema kindel, et sa oled just sel hetkel elus. Ehk siis näiteks. Ei ole võimalik kurjategijal kedagi röövida, tal käsi maha lõigata ja siis sellega makseid teha, saad aru? See ei ole võimalik, sest veri peab veenides ringlema. Ja mõtle, kui palju see siin inimeste elu lihtsustab. Miks? Inimesel ei ole vaja plastikkaarti, tal ei ole vaja paroole pähe õppida, ta ei pea isegi oma nägu näitama. See nõuab ainult seda, et inimese veri ringleks tema veenides. Ja lihtsalt, et sul oleks aimu vastavalt andmetele, selle süsteemi vea võimalus on 1/10 miljonist, et süsteem aksepteerib vale inimese. See tähendab, et igapäevaelus on võimatu sellest tuvastamisest pääseda. See on praktiliselt võimatu, vennad. Nüüd avame piibli koos minuga, sest ma näitan sulle midagi, mida sa võib-olla pole märganud. Ilmutusraamatus 13. peatükis salmid 16 ja 17 ütlevad nii. Lisaks sellele nõudis ta, et kõik, nii väikesed kui suured, rikkad ja vaesed, vabad ja orjad, saaksid märgi oma paremale käele või otsaesisele. Ja keegi ei saanud midagi osta ega müüa ilma selle märgita, mis on metsalise nimi või tema nime tähistav number. Vennad, ma lugesin siin seda kirja kohta ja märkasin ühte asja, nimelt järgmist. Apostel Johannes, kui ta selle kirjutas, ta sidus käe kasutamise ostmise tegevusega, eks? Osta või müüa. Ehk siis, ta ei sidunud seda kirikus käimisega, ta ei seostanud kätt millegi muu kui ostmise ja müümisega. Ja lihtsalt teadmiseks, kui apostel Johannes kirjutas selle teksti, oli ta pagendatud saarele nimega Patmos, umbes aastal 90 pärast Kristust. Ja tol vanal ajal Rooma impeeriumis oli neil väga tugev komme, mis seisnes järgmisest. Orjad ja sõdurid said oma nahale märgi, mida kreeka keeles nimetati haragma. Aga see sõna haragma omas samal ajal kahte väga selget tähendust. See tähendas nii orja kehasse põletatud märki. Tead seda märki, mida inimesed teevad veistele? Just nii, nad märgistasid orje selle märgiga, eks ole, selle kuuma rauaga. Ja samal ajal tähendab see sõna ka omamoodi pitserit, mida keiser pani impeeriumi kaubandusdokumentidele. Ja kui seda pitserit ei olnud, siis lepingul ei olnud seaduse ees mingit väärtust ja kaupa ei saanud laadal müüa. Kas sa saad aru sellest mõttekäigust, mida ma tahan siin esile tuua? Juba 1. sajandist alates. Märk andis juba kahte funktsiooni. See näitas, kes oli sinu omanik ja andis loa sul kaubelda, osta ja müüa turul. Nii et kellel oli see pitser, sai laadale sisse ja ostis. Kellel seda märki ei olnud, jäi väljapoole ja ei saanud osta isegi toitu. Ei saanud midagi osta. Vennad, 2000 aastat on möödas ja nüüd seisame silmitsi digitaalse käe skaneerimisega, mis tuvastab, kes sa oled ja annab sulle loa osta ainult ühe liigutusega. Aga ma pean siin ühe asja selgeks tegema, sest ma pean olema aus. Mina kui pastor ei saa sind petta. Jumal nõuab minult aru, kas sa nõustud. Seega ma ei ütle, et see peopesa skaneerimine on juba ise metsalise märk. See ei ole, eks? Ja ma selgitan sulle põhjuse, et sa mõistaksid, et tegelikult on asi palju tõsisem. On niimoodi, ilmutusraamatus, selles tekstis, mida ma sulle just lugesin. Kui sa loed 15. salmi, siis sa märkad, et see märk kõik algab vaimulikust kummardamisest. On niimoodi. Kui inimene ei kummarda seda süsteemi, seda antikristuse kuju, siis ta tapetakse aegade lõpus. See tähendab, et metsalise märk. See on lihtsalt selle tagajärg, et inimene on juba hakanud süsteemi kummardama. Saaduru, see inimene, ta lihtsalt aksepteeris antikristuse süsteemi ja lõpuks kummardas tema ees. Niisiis, inimene, kes paneb käe metroosse sisenemiseks või turul ostu sooritamiseks, tegelikult ta ei kummarda kedagi. Ta ei tea seda isegi, tal puudub teadlikkus. Ta lihtsalt tahab tööle jõuda ja õigel ajal tööle registreerida, eks? Aga vennad, hoidke südames seda õpetust, mille ma nüüd toon. Miks? Meie hingede vaenlane saatan, ta ei ehita sulle lõksu, et sa täna või homme langeksid. Ei, ta ehitab kogu struktuuri aastate jooksul, kuni sa harjud nende uute asjadega tasapisi ära.
mõtle näiteks korraks ChatGPT peale. Ma tean, et paljud inimesed ei kasuta seda, aga on ka palju neid, kes ei suuda enam ilma selleta olla. Ükskõik, mida inimene teha tahab, ta otsib infot ChatGPT-st või mõnest muust tehisintellektist, sest see teeb inimese elu lihtsamaks. Aga antikristus. Selleks, et paigaldada ülemaailmne süsteem, mis töötab kogu maailmas, peab sellel süsteemil olema 3 asja. Nimelt, esiteks, antikristus. On vaja kasutada seadmeid igas maailma nurgas, supermarketites, transpordijaamades, metroos, isegi autodes tal on vaja, et kõikjal oleks turvakaamerate süsteem. Kõik oleks korralikult paigaldatud, et tal oleks kontroll elanikkonna üle. Teine asi, mida tal on vaja teha, on panna inimesed arvama, et kõige normaalsem asi maailmas on ostu sooritamiseks peopesa ulatada. Seda võtavad inimesed väga kergesti omaks, sest nagu ma ütlesin, inimene ei pea enam paroole meeles pidama, ei pea kaarti kaasas kandma, ta lihtsalt sirutab käe välja. See tähendab, et see on väga lihtne, okei? Ja viimane punkt, mida antikristuse süsteem peab sisaldama, on see, et tuleb veenda kõiki inimesi, näidates neile, et nad on palju turvalisemad, et nad ei pea enam aega raiskama pikkades järjekordades või et nad ei lange pettuste ohvriks, saad aru? Kui ta suudab need 3 asja ühendada, siis on ta kindlasti süsteemi juba rakendanud. Sellepärast ma ütlengi, vennad, et kui me keskendume ainult sellele, ainult nähtavale märgile, mis tuleb otsa ette või peopesale, siis me ei pane tähele, sest vaenlane ei tule millegi hirmutavana. Ta esitleb end kui mugavust, kui lihtsust. On üks väga huvitav salm, mille apostel Paulus rääkis 2. korintlastele kirjas 11. peatükis 14. salmis. Ta ütles nii: Sellest pole midagi imestada, sest isegi saatan maskeerub valguse ingliks. Ehk siis ta ei tule välja sarvedega. Sabaga ega millegi sellisega, ta ilmub kõige meeldivamal viisil. Ja varsti armastavad kõik seda tehnoloogiat. Miks? See kaitseb sinu raha rööblite eest. Muidugi võiks keegi sind sundida oma kätt sinna ulatama, aga sa nõustud, et see võib sulle rohkem turvalisust anda. Vennad, just seda tahavadki ettevõtted edasi anda. Nad tahavad, et see oleks nii lihtne, et keegi ei hakkaks küsimusi esitama. Ja lihtsalt, et sul oleks aimu, Ameerika Ühendriikides on seda süsteemi juba hakatud rakendama. Amazoni, mida kõik teavad, Nemad on juba paigaldanud teopesa lugejad enam kui 500 Whole Foodsi kauplusesse, mis kuulubki Amazonile. Ja Hiinas on see sama žest juba ammu igapäevane. Inimesed kasutavad seda metroosse sisenemiseks, ostude tegemiseks, ehk siis see pole ainult Hiina organiseeritud liikumine. See on midagi, mis toimub erinevates riikides täiesti erinevate ettevõtetega ja siin tekib küsimus, mida vähesed on märganud. Ehk siis kogu seda asja liigutab nähtamatu jõud. Ja seda jõudu ei juhi ei Hiina president ega Ameerika Ühendriikide president. See jõud, vennad, on juhitud antikristuse vaimu poolt, millest Piibel ütleb, et see juba tegutseb maailmas. Ja lisaks sellele tahan ma sulle väga kiiresti rääkida, kuidas Hiina juba Brasiiliat kontrollib. Brasiilia on juba ammu Hiina pihus ja olukord läheb veelgi tõsisemaks. Ja pärast seda, kui ma sulle sellest räägin, näitan ma sulle, mida sa peaksid tegema, sest võib-olla sa mõtled seal, siis see tähendab, et kurjus võidab, me oleme omadega läbi, Meil pole kuhugi põgeneda. Rahune maha, ma räägin sulle, mida sa peaksid tegema. Asi on selline, vennad. Hiina on juba ammu Brasiiliat kontrollinud. Miks? Sest Brasiiliast on saanud koht maailmas, mis saab kõige rohkem raha ja investeeringuid Hiinast. Miljardite dollaritega, mis on paigutatud suurtesse projektidesse, mis hõlmavad maavarade kaevandamist ja kaupade vedu raudteedel, elektrienergia jaotamine meie kodudesse, vennad, kõik tuleb Hiinast. Ja ka sadamate kontroll merel, kõik tuleb samuti Hiinast. Nii et Brasiilia peamistes valdkondades töötab üle 200 Hiina ettevõtte ja neil on plaanis investeerida 100 miljardeid reale kuni aastani 2030. Ma ei räägi siin poliitikast, sest see ei ole minu eesmärk. Minu eesmärk on, et sa vaataksid seda vaimsete silmadega, sest küsimus on just see siin, vaata. Mis juhtub siis, kui terve riik satub teise riigi kontrolli alla? Just nii, Piibel ütleb, loe õpetussõnadest 22. peatüki 7. salmist. Rikas valitseb vaese üle ja võlgnik on laenuandja ori. Nii et vennad, see ei ole minu isiklik arvamus, see on Piiblis kirjas. See, kes teist kontrollib, on tegelikult teie isand.
Kahjuks avab Brasiilia liiga palju uksi Hiinale ja Hiina on riik, mis kontrollib oma elanikkonda kõige rohkem. Nad on juba paigaldanud miljoneid kaameraid, mitte ainult oma riigis, aga nad on neid kaameraid Brasiiliasse paigaldanud juba pikka aega. Ja need kaamerad salvestavad iga detaili. Loomulikult võib see aidata näiteks turvalisuse tagamisel. Kas see suudab tuvastada kurjategija rahva seast? Jah, suudab, aga samal ajal muutub rahvas järjest rohkem orjaks ja mis veel hullem, nad ei pea seda isegi halvaks. Kui sa küsid inimeste käest, kes on juba Hiinas käinud, Brasiilia inimestelt, kes on seal käinud, kõik nad armastasid seda kohta, sest kõik on täiuslik, kõik toimib. Aga vennad, kui keegi astub reeglitest kõrvale, kui keegi räägib valitsuse kohta halvasti, kui keegi ei nõustu millegagi või ei maksa makse õigel ajal, see inimene kaotab täielikult oma vabaduse, saad aru? Ta ei saa reisida, ta ei saa metrooga ühest kohast teise sõita, ta ei saa oma riigist lahkuda. Ta ei saa paljusid asju osta, kõik muutub piiratud, saad aru? Ja samamoodi täidab Brasiilia riiki nende kaameratega. Mis polegi meie riigist, need on valmistatud Hiinas. Ja ma tean, et sel hetkel võid sa mõelda, pastor, aga kui asjad lähevad hullemaks. Siis ma ostan väikese maatüki, kesemaad koos veega ja lähen elan oma perega sinna metsa keskele, mu vennad. Isegi siis ei õnnestu meil põgeneda, ma räägin sulle miks. Ma võiksin tuua siia uudise satelliidist, mida nad juba kosmosesse saadavad. See satelliit suudab maal isegi juuksekarva näha. See näeb lemmiklooma, kes on sinu maja hoovis ja nad suudavad juba tuvastada inimesi teisel pool seina, kasutades lihtsalt wifi signaali. Vennad, pole võimalik põgeneda. Miks? Me oleme juba oma andmed internetti andnud, eks? Kui sa kasutad internetti nagu enamik inimesi, siis sinu andmed on juba seal. Rääkimata sellest, et sind on juba mitmel erineval viisil jälgitud. Sinu isikukoodi kaudu, sinu silmavõrkesta kaudu. Ma olen isegi oma kanalil video teinud sellest süsteemist, mis hakkas meie silmi häkkima. Hakkas meie silmi krüpteerima, kasutades selleks üht krüptoraha ettevõtet ja kõik pidasid seda imeliseks, eriti kuna selle eest maksti. Vennad, enam pole võimalik põgeneda. Eriti kuna nüüdsest saab kontroll veelgi suuremaks. See on kõik nägev silm, just seda nad kasutavad, eks, seda väljendit, sest selle sajandi jumal, saatan, ei ole kõikjal viibiv, ta ei ole igal pool. Aga ta saab kasutada vahendeid ja tehisintellekti, mida ta kindlasti kasutab, selleks, et inimesi kontrollida. Muide vennad, me ei saa põgeneda isegi jumala eest. Tegelikult on see võimatu, sest kui Taavet kirjutas 139 psalmi, salmides 7-10, ütles ta nii, kuidas ma saaksin põgeneda sinu vaimu eest? Kuhu ma võiksin minna sinu palge eest? Kui ma tõusen taevasse, oled sa seal. Kui ma laskun surmavalda, oled sa sealgi. Kui ma lendan hommikutiibadel, kui ma elaksin kõige kaugemates mereäärtes, juhatab su käsi mind ka seal ja su vägi toetab mind. Nii et, vennad, laulik Taavet kirjutas selle psalmi veidi hirmunult, selle mõtte pärast, et ta ei suuda end jumala eest peita. Aga lõpuks said aru, et see on suurepärane. Sest kui ta ei suuda jumala eest põgeneda, siis parim, mida me teha saame, on end tema kätte usaldada. Aamen. Ma tean, et täna sa vaatad oma enda elu ja mõtled, kuidas ma suudan vastu pidada nii paljudele katsumustele aegade lõpus. Me näeme kurjuse kasvamist, seda kohutavat perioodi, milles me praegu elame. Aga, vennad, kui me oleme jumala palge ees, siis tema paneb meie südamesse rahu, et me lihtsalt puhkame. Me saame jõudu ja julgust igapäevaeluga silmitsi seista ja me ei pea muretsema kõige selle pärast, millest ma sulle rääkisin, sest Jeesus ütles Matteuse 24. peatükis, et kõik see on vajalik, kõik see peab juhtuma. Aga tead, mis on kõige tähtsam? Kui jüngrid küsisid temalt, millised on aegade lõpumärgid, siis esimene asi, mida Jeesus ütles Matteuse 24. peatüki 4. salmis, oli järgmine. Ärge laske kellelgi end petta. See tähendab, et sinu suurim mure peaks olema vaimse pettuse pärast. Sest Jeesus teadis väga hästi, et suurim oht ei tule väljastpoolt, tagakiusamiste näol, vaid valvsuse puudumisest oma enda südames. Ja see ongi see, mis mind kurvastab, vennad, sest paljud usklikud magavad, inimesed ei ärka üles tead. Nad muretsevad nii tühiste asjade pärast, klatšivad, on hõivatud teistest ja kogudusest halba rääkimisega ja ei pööra tähelepanu oma enda elule. Vennad, see oligi minu tänase video eesmärk, avada teie silmad.
nagu ma ütlesin, see ei ole veel metsalise märk, aga kurat kasutab kindlasti internetti, tehisintellekti. Artificial principalmente. Ja ajad, mis on ees ootamas, on sellised, kus me peame olema tähelepanelikud iga detaili, iga uudise suhtes, mis ajalehes ilmub. Aamen. Mina olen pastor Antonio Junior. Ma loodan, et sulle meeldis see sõnum ja ära jäta seda jagamata, sest ma tean, et paljud inimesed peavad oma silmad avama nende asjade suhtes, mis on tulemaseks. Ma jätan siia ekraanile 2 videot. Vali neist üks, mida vaadata ja ma ootan sind järgmises videos. Jumal õnnistagu sind väeliselt. Suur kallistus!